Chwrai rokno chwrai phuruno kahamno phwrwngwi chakraui thangwi bo abono borok pokla. Chwraio kaham phwrwngwi chakraui bo bo lama korok glak. Belai kheno nangmani. Chini chwrairok lama hamyao phirwi thangmaimarok, abo chwng borokno majra berwi kheno lab kwrwi, chwng ma pha se. Chwng ma pharok chini bwsa bwtwino twi dulnani rwngya bagwi, phwrwngna rwngya bagwi se chini bwsa bwtwirok derai thangbai khajang takhuk tei bukhuk chwng. Achaikha. Achaikha ham nini, achaikha ham nini, achaikha ham nini. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yapa khorok lai, phela, yapa khorok lai. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kaham khe khorok lai, yapa khorok kaham khe. Nini amano tubui rwgadi. Nini amano tubui rwgadi aisini. Hwnkhe aisino tubui rwdi nwng. Nini sajwkno tubui rwdi. Yapa khorok lai, phela yapa khorok lai. O, ang tini mung pok pok ma se. Aisi bono tubui rwla nini tang khlai. Bai ini khana tubui, nini dadu no tubui, dadu jok jani kha. Khumulwng ni dadu bo tongo ayang. Bini dadu no sa de. Phan gwnang dol rok obo khoroksa ni jani se. Ayang Khumulwng ni dada bai ni dada no Khumulwng ni no. Khumulwng no tamo chabala. Kono ya. Ang khe mwkhang neta pa dagi sini rok kono. Nini ayang Khumulwng ni dada sono choboi sa ni sa. Khumulwng ni dada sono. Nini kaka no sangde. O saji bini kaka no khlai. Dadu su bathai ni. Tabuk no paina bwthai thangnai. Ang. Paithak surumung suruma swkang nini announcement bosok bai tamo sabai jagwi tong. Kwthang Kaitorno belai belai khe hambai. Tai tini sir chini LA ni kok sanmano belai belai khe hambai. Tei hambai mano chini pastor, pastor bini jotono phaisa boyai. Tai chini chamai chamajwk, chini phankrak bodolni. Tai bo hambai mano. Chini khasrang mothani joto leaders, okra chakra rokno. Tei bo hambai mano chini parani amchaini Sunil School ni. Tei elembakni kok khe phwrwngmungni bereng 22ni tangdogo swijak tongmano borok tisai rwkha. Kwbangma hajar hajar chwrairok lama kahamni pherwi nangwi chawi twma twmarok wngwi berai tongbaio. O chwrairokno chwng majra berwi phano lab kwrwi. Chwng mapha, borokno chwng kaham khe phwrwngwi manya, kaham khe nengwlwi manya. Aboni bagwino chwrairok lama kahamni pherwi lama hamyao thangmani. Aboni bagwi Elambago chini Subraiyung Kaitor saka, chwrairokno norok borokno kahamno phwrwngdi. Chakrawi thangwibo, omor wngwibo, chwraio phwrwngjakmani abono borok yakarglak, abono poglak, bwswk se nangmani. Aisini bagwi, ayu kolok khe tongna bagwi, bini lekha porani bagwi, sak kaham tongna bagwi, bini ama babuni bagwi, bini busuk busuni bagwi, pal khe Kaitorno suri laino phaila srapsa chwng. Je chwng tongnairok pal kheno suri laino. Suri lainai. Kwplaisa, maya gwnang Kaitor, nwngno swnamnai, nwngno chwngno kwthang khe tonnai. Tini chwng sukya kwthwi phano nono hambai ma rwo. Subraiyung Kaitor. Bupha phano wngthun, buma phano wngthun, bini bwchwk bwchwi, takhuk bukhuk kebo saimanya Kaitor. Bo torwi logwi tamo wngnai? Phiya Kaitor nwngla saimano. Bo tamo kosto wngwi nai, bo kotor kuchuk tamo wngwi nai, tamo wngnai. Elemi, tai joto pastor, pro pastor, takhuk bukhuk, kubuni motharok, tai parani joto amchaini bororok, borokno belai belai khe hambai ma rwo Apha Jisu, Ama Kaitor. Bono phwrwngthani o, tei dulthani o, bwswi busuno, tei buma buphano nwng gyan buddi rijadi. Nini mung lobjak sina. Bini thangsong, bini life span nini thani yapharwi rw. Nwng hamari kuplung rwi tonjadi hwnwi Subrai Jisuni mungwi Yapha Kaitorni thani sanwi yapharo. Amen. O salno Kaitor ano swnammani sal. O kokthai Aisini bukhuktwi kok kha hwnkhe bini khuktwi phaikhe abo bwswk se khnathok hwnwi. O swinaisa Kaitorni Pabitra Atma bai kobolwi swinaisa bini achaimani salno twiwi Kaitorno tongthogwi. Phai ani achaimani salno twiwi chwng tongthoklaina, kha swranglaina hwnwi Kaitorno lobmani. Aboni bagwi Aisiri Kaitorno bini sal, achaimani sal rwmani, nokhor bisi chuku kamani bagwi Kaitorno hambai rwnani. Kaitor nwng nini bwsajwk Aisiri. O jorao 9 bosor nwng karkha achai phuru simi tabuk jora. Subrai nwng bono tabuk sa jora nwng bini nangma jora twi nwng bebak no rwui Kaitor nwng bono naikolwi twi dulwi tongmani bagwi Kaitor nono belai kheno hambai. O swkang yapri sepini bo Kaitor nwng bono hamari khaidi bini riui nono lobwi tongthani bo nwng bono giyan rwdi. Aisiri tabuk Don Bosco class 3 o pori tongo. Chwng bini bagwi suri sanna nangnai. Bini umor kolokni bagwi chwng suri sanna nangnai. Bini sak kaham tongna bagwi chwng suri sanna nangnai. Elambako kwbangma sajak tongo. Phwrwngmungni rem chukuni bwtang tang chisao sajak tongo. For by me, your life will be multiplied, and the years of life will be added to you. Subraiyung Kaitor sao, ani bisingtwi khe nini salrok kwbang mangnai hinwi sao. Ani bisingtwi khe nini langmano phologwi rwjaknai hinwi sao. Chwngno Kaitor sosimino swnamya, kwthang khe tongnai bo bono. Our God is not only created us, but He is also sustaining us. Bo chwngno swnambai paibo chwngno kwthang khe tongnai o Kaitor. A Kaitorni thani chini bwsarokno chwng soi lama twi khe phwrwngwi chwng ma tisanai. Hamjakmani mari, chwng je ri manai rok lepsa lopsa phano yapharnai manwi tuphai khe, manwi tuphainai bo bai si bai ri thang mano. Belai khe hambai. Chini panda paikha. Dadula sa, liya de nang sipai. Nung ni nak tu ni gana bachai tong. Table berajak mang se, ai, thapa. No, sikla na sa, nini khe buphuru cha? September. September o, watwi o da? Thoksinai ta.